gwneud lot o rhedeg a nofio, a fi moyn wneud triathlon, so es I clwb lleol yn Tywi Riders yn Cyfyrddin, a wedyn dechrau wneud rhyw rhasys, a wedyn oedd e jyst wedi mynd o myna, a wedyn i'r tîm Cymru, a wedyn fi'n mynd yn. Fi'n credu pan mae fi'n 16-17 na pan mae fi wedi ennill y 2 medal yn y Junior European Championships. Fi'n credu na pryd fi fel, fi'n oce yn hwn, so fi wedi dechrau treino'n rili galed am hwnna, gadael ysgol, fi ddim wedi bennu lefel A fi jyst wedi mynd am hwnna, gadael gytre pan fi'n 17 a wedi mynd am hwnna. Fi'n rhoi lan lot, sa'n gweld teulu fi'n ymwyl iawn, sa'n ti'n mynd nôl I Cymru pob penwythnos, mae rai fi aros fan hyn a resto a cysgu a bytan I bwydydd iawn a treino yn rili galed I ble fi moyn bod yn y blynyddoedd nesaf. Gyntaf fi bod I Hong Kong, trac newydd, sefyllfa newydd, bydd yn neis. Fi'n mynd mewn i'r tîm gyda Elna Barker a Katie Archibald, maen nhw wedi bod i'r Olympics a nhw wedi torri'r record y byd mas yn Rio, so I cael nhw yn y tîm, mae fe'n rili dda, a gobeithio bydd hwn yn progresu lan i'r gemau Olympaidd nesaf. Mae siwgr mynd o merched yn dod trwyddo fel mae. Fi'n credu mae 7 o'n I moyn bod ar y start line yn Hong Kong a dim ond 4 sy'n gallu bod. Bydde'n neis I cael medal o jyst bod ar y podium unrhyw lle, ond fi'n credu bydde'n galed iawn, cos siwgr mynd o teams, maen nhw moyn torri'r world record a bydde, so sy'n ni'n gwybod beth ni'n lle neud o. Gemau Llundain nhw wedi ennill fan hyn, nhw wedi paratoi, a gemau Rio fan hyn nhw wedi paratoi, a gyd o'r staff yr un peth sydd gyda fi, so gobeithio bydd fi'n gallu gwneud na yn 4 mlynedd. Mae'n amazing, ni'n gyda popeth anything you'd ever wanted. Mae nutritionists, doctors, physios, coaches, gorau yn y byd. Fi sy'n rhaid rhoi'r gwaith mewn nawr, cos maen nhw'n gwneud popeth I fi I bod y gorau fi'n gallu bod. Ar ôl Hong Kong, byddai'n edrych mlaen i'r gemau cyflawniad a'r gemau Olympaidd. Y gemau cyflawniad yw'r gôl mawr nesaf fi, sef blwyddyn nesaf. Byddai'n neis I fod myna a allu ennill neu jyst cael podium I Cymru, cos fi'n prowd iawn I fod y Cymru, a so ti'n cael gwisgo'r gwisg Cymru yn aml iawn, so byddai'n neis I mynd myna.